Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Энергетикъёсты табере нылпиослы уз ни вузалэ. Удмуртиын Россиысь мукет 40 улосъёсын сямен нимысьтыз кат кутэмын. Удмуртиысь школаез йылпумъясьёс Россиысь выпускникъёсын ӵош сочинение гожтӥзы. Та эскерон огъя экзаменъёслы кутскон сётэ. Азьланезлы оскон сётӥсь ивор. АПК ӧръя дышетӥсь учреждениос гурт возёсъя Россия министерстволэсь грантсэ басьтыны быгатозы. Нош удмурт пиналъёс кылбуръёс лыдӟон конкурсэ пыриськизы. «Мусо шаерме данъяса» нимам вожвылъяськон йӧскалык библиотекаын ортчиз. Энергетикъёсты нылпиослы табере уз ни вузалэ. Удмуртиын Россиысь мукет 40 улосъёсын сямен нимысьтыз кат кутэмын. Но та вакытлы тазалыклы бадӟым кышкытлык вайись юонэз вузало на. Ижкарысь 74-тӥ школаысь анай-атайёс рейдэ потазы. Эскеризы дышетсконни котырысь энергетикъёсын вузкарись ларёкъёсты. Пиналъёс но егитъёс та юонэз туж ӵем басьяло. Вузкарисьёс егит басьяськисьёслэсь валамон уг ало. Но вераны кулэ, котькудаз ӟенелик бордын пичи букваосын ке но гожтэмын: энергетикез юыны 18 аресозь уг яра. Та ужпум кемалась шараямын ни. Эмчиос но энергетикъёслэсь пиналлэсь тазалыксэ уродмытэмез сярысь уно верало. Но кат кутон дорозь али гинэ вуиз. Энергетикъёсты пиналъёслы вузаны лэзёно ӧвӧл. Таӵе ӵектонэн потӥз нылпиослэсь эрикрадъёссэс утись мурт Ольга Авдеева. Пусйымон мукетыз но: катэз кутыку депутатъёс пӧлын одӥг но пумит луись мурт ӧй вал. А также полностью запретить розничную продажу этих напитков в детских, образовательных и медицинских организациях, физкультурно-оздоровительных и спортивных сооружениях посредством торговых автоматов, местах проведения культурно-массовых мероприятий с участием несовершеннолетних. Кат улонэ пыӵаны кутскоз вуоно арысен. Законэз тӥясьёс штраф тыроно луоз. Вузкарисьёс 5 сюрс манетозь, магазин кивалтӥсьёс 15 сюрсозь, нош вузкарон компания 100 сюрс манетозь. Нош егитъёслэн парламентсы эшшо одӥг ӵектонэн потӥз. Егитъёс никотинэн вузъёсты тамак шуыса лыдъяны но быдэ вуымтэосты соосты вузаны лэзёно ӧвӧл, шуо. Таӵе пуштросо вераськон ӝутэмын вал туннэ егитъёслэн парламентсылэсь 10 аръем юбилейзэ пусъён улсын. Никотинэн вузъёсты тамак чотын лыдъяны куриз шаерысь кӧня ке ёросъёс. Элькунын кат кутэмын ни, но сое федерал инлыко кароно, лыдъяло егитъёс. Пусйымон, 10 ар ӵоже егитъёслэн парламентэнызы трос уж лэсьтэмын. Кылсярысь, ӵапак асьмелэнъёс федерал центре потӥзы корка газ пыртыны анай капиталысь уксёез кутыны лэзись ӵектонэн. Россиысь тужгес кужмо эмъюмъёс пӧлы эшшо куиньзэ препаратъёсты пыртӥзы. Табере Россия кивалтэтлэн пуктэтэнызъя прегабалин, тапендатол но тропикамид эмъюмъёсты возем, вӧлмытэм но вузам законэз тӥям луэ. Прегабалин кутӥське эпилептикъёсын тапендатол вӧсез быдтыны, нош тропикамид синме тыронэз эмъюмъёсын кутӥське. Россиысь тазалыкез утёнъя министерствоын валэктӥзы, препаратъёсты вӧлмытон кужмоятэмын, малы ке шуоно чаклатэк соосын эмъяськон вуттэ наркоманиозь. Эмчиослэн чакламъёсъя, дорамы гриппен висисьёс тросэн луыны быгатозы толшорлэн пумаз, тулыспаллэн кутсконаз. Азьвылгес секыт висёнэн черламъёс толсурлэн пумаз но луозы, шуо вал. Эпидеми дырлэсь воштӥськемзэ эмчиос герӟало вакцинациен. Та вакытлы грипплэсь прививка лэсьтэмын 700 сюрс улосчиосмылы, нош со котькуд кыкетӥез улӥсь луэ. Вераны кулэ, али элькунын ОРВИ кузёяське. Ортчем арня куспын эмъяськонниосы 9 сюрслэсь ятыр адями вазиськиз. Лыдпус бадӟым но, эпидгожез со уг ортчы, иворто Роспотребнадзорын. Тужгес трос висисьёс Вотка, Грах, Дэбес, Кияса ёросъёсын пусъемын, но та дырлы грипп диагноз нокинлы но пуктэмын ӧвӧл на. Адямиосты пӧян выль амал шедьтӥзы мошенникъёс. Табере соос Роспотребнадзорлэн нимыныз гожтэтъёс келяло но штрафъёсты тырыны куро. Адямилэн, оло, зэм но штрафез вань, но мошенникъёслэсь вуэм гожтэтын мукет реквизитъёс пусъемын, коньдон соослэн счётазы вуоз. Соин ведомствоосын чакласькыны куро, юанъёс кылдо ке, одно ик вазиськоно Роспотребнадзоре, телефон номерез тӥ адӟиськоды экранысь. 2025-тӥ арозь 6,5 сюрс пала адямиез куашкам калэ вуэм коркаосысь выльёсаз выжтозы. Нош со 100 сюрс квадрат метр пала вужмем юртъёс. Глаз, Алнаш но Кизнер ёросъёс та ужпумез асьсэ амалъя сэртто-пертчо. Администрация улосчиослы коньдон сётэ, бӧрысь соос асьсэос быгато бырйыны, кытысь но кыӵе корка басьтыны. Алнаш ёросын матысь дыре 50 коркаосысь адями выль юртэ потыны кулэ. 2019-тӥ арын милям вань уже соглашениемы, что 30 квартираез ми туннэ выкупать кариськомы и соослы сётӥськомы уксё. Дуныз квартираослы тӥни карим оценочной компаниосын, со улӥсьёсын лэсьтӥськомы соглашение, соя сётӥськомы собере уксё. Кылемзэ 20 квартираез ми должны пуктыны 2020-тӥ арын. Удмуртиын улӥсьёс кулэсмо, ивортэ Удмуртстат. Ар кутсконын шаерамы 1,5 миллион адями пусъемын вал. Ортчем 10 толэзь куспын та лыдпус ог 5 сюрслы кулэсмиз. Нош миым та вакытэн ик ӵошатоно ке, шаерын улӥсьёс 4 сюрслы ӧжытгес кылизы. Вераны луэ, Удмуртие ар кутсконысен 12 сюрс нуныос вордскизы, нош улонысь кошкиз 15 сюрслэсь ятыр адями. Кулонлэн тросэз мугъёсыз висён луэ, бадӟым люкетэз со 44 процент, вирен герӟаськем черъёс 16 процент, пыктос висёнъёс но 10 процент шудтэм учыръёс. Удмуртиын улӥсьёслэн кулэсмемзы миграциен но герӟаськемын. Озьы шаермылэн палэназ улыны кошкиз 13 сюрслэсь ятыр адями. Дорамы лыктэмъёс но вань, соос кошкемъёслэсь ӧжытгес, 11 сюрс мурт. АПК ӧръя тодон-валан сётӥсь дышетон учреждениос гурт возёсъя Россия министерстволэсь грантсэ басьтыны быгатозы. Со сярысь туннэ вераз Ольга Абрамова. Дышетон юртъёслы вуоно арын 40 миллион манет висъямын луоз. Та вакытэ Удмуртиын АПК ӧръя тодон-валан сётӥсь дышетсконниос, вузъёс, техникумъёс, училищеос 14 лыдъясько. Валамон ни, кытчы кутоно луоз федерал коньдэтэз, котькудаз учреждениосын выльдонэз кулэ каре ужаны дышетон тӥрлык. Мы считаем это крайне важным, поскольку сегодняшняя материально-техническая база, она, собственно говоря, не позволяет готовить конкурентоспособных специалистов. Это будет конкурсный отбор между учебными заведениями, и поддержаны будут те учебные заведения, которые имеют у себя производственную базу, в частности, либо земли, либо животных, то есть места, где можно действительно пройти производственную практику. Ватсалом на, гурт возёсъя ӧнерчиосты дышетон юртъёс элькунысь тросаз каръёсын но ёросъёсын ужало. Куд-огез соос пӧлысь даур талэсь азьло усьтэмын ни вал. Туннэ Удмуртиысь школаез йылпумъясь егитъёс быдэс Россиысь выпускникъёсын ӵош сочинение гожтӥзы. Со экзаменъёслы кутскон сётон луэ. Уго сочиненияя зачёт басьтэм бере гинэ дышетскисьёс ЕГЭ сётыны быгато. Йылпумъясь сочинениез пиналъёс школаосазы ик гожто, соин ик кышкыт ӧвӧл, но мылкыд бугыръяське ик. Экзамен вань куронъёсты чакласа ортче. Классэ пырон азьын уж кагазъёсты эскеро, ӝӧкъёс вылын кагаз, ручка но кыллюкам. Сочинение гожтыны 3 час 55 минут сётэмын вал. Дунъянын валтӥсез — ужлэн пуштросэз. Ватсалом на, сочинение гожтонэз экзаменъёсы пыртӥзы 5 ар талэсь азьло. Дышетӥсьёс пусъё: дышетсконниез йылпумъясь пинал аслэсьтыз малпанзэ усьтыны быгатыны кулэ. Нош та быгатонлыкез тестъёс уг усьто. Сочинение йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы арня ортчыса. Тодон-валанзэс эскеризы математикая классъёсысь нылпиос но. Одӥг нуналлы соослэн дышетӥсьсы луиз информатизация но герӟетъя элькун министр. Озьы Удмуртия огъя Россия «Урок цифры» акци борды итӥськиз. Та урок пиналъёслы азьпала ӧнерзэс бырйыны юрттыны кулэ. Соин ик министрлы пиналъёслэн трос пумо юанъёстылы валэктон сётоно луиз. Соос пӧлын: кызьы воштӥськоз улонмы матысь 5 ар ӵоже, кыӵе ӧнеръёслы IT ӧрын кулэяськон кылдоз. Та вакытлы шаерысь 45 школаосын программистъёсты дышето. Туала ужан тӥрлыкен но вылӥ ӝоглыко интернетэн юрттэ министерство. Матысь аръёсы вань дышетон учреждениос но мерлыко объектъёс капчиен вотэсэ пырыны быгатозы. До конца 2021 года у нас подключение идёт более 1000 объектов. Здесь инвестиции беспрецедентны, порядка 670 миллионов мы инвестируем вот именно в инфраструктуру. Таким образом, стараемся довести интернет до каждой нашей удалённой точки. Второй момент — это непосредственно внутренняя автоматизация госорганов и предоставление сервисов для граждан. То есть здесь ведутся большие работы по переводу услуг в электронный вид. Нош уроклы йылпумъянъёс лэсьтыса, кивалтӥсь пусйиз: министерство IT ӧнерчиосты дасям сяна, соосты ужинты но сётыны быгатыны кулэ. Нош Ижкарысь удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёс кылбуръёс лыдӟон конкурсэ пыриськизы. «Мусо шаерме данъяса» нимам вожвылъяськон ортчиз Йӧскалык библиотекаын. Кӧня нылпиос устолыксэс эскеризы, кыӵе кылбурчиосты быръизы но вожвылъяськонлэсь пайдазэ, кулэлыксэ тодэ Елена Плотникова. Уженыз данъяськыса, чыртыяз весь ошиз. Вырысьгес но ум пайме. Ижкарысь 60-тӥ школаысь Катя Ефимова та конкурсэ нырысьсэ пыриське. Туж сюлмаське кылбурзэ чебер но валамон лыдӟыны. Нош 59-тӥ школаысь Костя Беляев та вожвылъяськонэ кылем арын вуылӥз ни. Туэ Даниил Яшинлэсь анай кыл сярысь кылбурзэ быръиз. Мыным кельшиз таиз родной кыл, что родной кыл кулэ яратыны, а не кытчы ке но сое кыдёке куштыны. Кылбур лыдӟон вожвылъяськонэ Ижкарысь 84-тӥ школаысь но нылпиос дышетӥсенызы ӵош вуизы. Мон учко 84-тӥ школаысь кружок удмурт кылъя, нырысь арзэ мон отын дышетӥсько, но туж кельше, потэ тросгес пиналъёс мед тодозы шуыса удмурт кылэз. Конкурсын туэ юбилейзэс пусъем кылбурчиослэн гожтэм чуръёссы тросгес чузъяськизы, соос пӧлын берыктэм ужъёс но. Потому что мон туж яратӥсько Пушкинэз, и мон шедьтӥ перевод удмурт кылын. Со Александр Пушкинлэн «Бурь мглою небо кроет». Только перевод луэ удмурт кылын. Туэ конкурс ортчиз ни 10-тӥ ползэ, Йӧскалык библиотекаын нош нырысетӥзэ. Радъясьёс сое сӥзизы «Удмуртия» книга поттоннилэн 100 ар тырмонэзлы. Вожвылъяськон удмурт кыллэсь данзэ ӝутон, йӧскалык асваланэз будэтон, азьланяз анай кылэз дышетыны мылкыд сётон вылысь радъяське. Котькуд ар 50, 60, туэ 51 нылпи пыриське, нылпиосын ӵош дышетӥсьёс но лыдӟо кылбуръёсты, дышетӥсьёс озьы ик ӵошатско, возьмато дышетскисьёслы, кызьы кулэ лыдӟыны кылбур. Конкурсэ пыриськем котькуд нылпи кузьым «Удмуртия» издательстволэсь удмурт кылын книгазэ басьтӥз. Табере нылпиос мукетаз конкурсэ дасяськозы: юан-веран, тодон-валан, тол шудонъёслы. Сое озьы ик радъя Ижкарысь удмурт кылъя дышетӥсьёслэн огазеяськонзы. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Удмуртиысь лесничествоын ужасьёс полициен ӵош рейдэ потӥзы. Соос Выль ар азьын кызъёсты но мукет лысо писпуосты катэз тӥяса корамлэсь чаклало. Патруль тэльёсын, сюресъёс вылын но постъёсын ужа. Катэз тӥяса кызъёсты корам понна бадӟымесь штрафъёс чакламын. Солэн быдӟалаез 5000 манетлэсь ортче ке, уголовной уж но ӝутыны быгатозы. Туэ нюлэскысь кызъёсты изъянтӥсьёс трос уг шедё ни, бусын будӥсьёс тачак. Кыз корамъёсты на ик шедьтэ, но вазьгес на, мар-а, али уггес ни мытбыро, азьло шедьыло вал соос. Фураен нулло вал, 2000, мар-а, табере фура вал. Ми, может, золгес ужаськом, но закон но золгес луиз. Штрафъёссы туж бадӟымесь ни. Одӥг кыз кораськод ке, даже уголовное дело усьтыны можно луэ. Вот, может, со действовать каре. Ведь али, если корало властьлы понна, корало бусыысь. А бусыен ми командовать ум ни кариське. Со милям территориямы ӧвӧл. Закон ӧвӧл. Кыз базаръёс Ижкарын 15-тӥ толсурысен усьтӥськозы. Писпуэз басьтыны луоз 16 интыосын, соос шоркарлэн котькуд ёросъёсаз луозы. Кызъёсын вузкарон 31-тӥ толсурозь мыноз. Нош шор площадьын туэ трослы ӝужытгес кыз дасялозы, со 20 метр луоз. Таӵе ӝуждалаё писпуосты пукто Казаньын, Ростов-на-Дону каръёсын. Нош Выль ар шулдыръяськонъёс кутскозы ни 27-тӥ толсурысен но кыстӥськозы 7-тӥ толшорозь. Котькуд нунал тунсыко но яркыт ужрадъёсын тырмытэмын луоз. Нош шутэтскон нуналъёсы шаерамы тулыслы тупась куазь вуоз, ивортэ гидрометцентр. Покчиарня термометръёс нуназезэ 5–10, нош уйзэ 8–13 градус кезьыт возьматозы. Нош удмуртарняе ини шаерамы 0–5 градус гинэ луоз. Кот лымы усёз, тӧл интыен секутскын 15 метрозь пельтоз. Чакласьконо луоз водительёслы, сюресъёс вылын лымы букосъёс но йӧвалег кылдоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.